Абон социалон хызӕгтӕ апарахат сты видеокадртӕ, паддзахадон автоинспекцийы кусджыты кӕм нӕмынц, ахӕм. Ацы хабар ӕрцыд дысон ӕнусон арты раз. Ныртӕккӕ курын нӕ режиссертӕй, цӕмӕй мӕнӕ нӕ интерактивон къулмӕ уыцы видеокадртӕ равдисой, уӕдмӕ та ӕз фӕхӕстӕгдӕр уыдзынӕн. Мӕнӕ ис. Куыд ӕй уынут, афтӕ видеоӕрмӕджы хӕрзхъӕддзинад бынтон хорз нӕу, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ уӕддӕр бамбарӕн ис. Куыд уынут, афтӕмӕй паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ баурӕдтой хӕдтулгӕйы шофыры. Ӕвӕццӕгӕн, закъоны сӕрты ахызти, ӕндӕрӕй дзӕгъӕл нӕ баурӕдтаиккой. Хӕдтулгӕйы шофыр машинӕйы куы рахызтис, уӕд лыгъд радта. Хӕстӕгдӕр хӕрӕндонмӕ скуысси ис. Уым йе мбӕлттимӕ Уым йе мбӕлттӕ, ӕвӕццӕгӕн, фынджы уӕлхъус бадтысты ӕмӕ се мбалмӕ фӕтагъд кодтой ӕххуысы. Бавдӕлдысты ӕмӕ паддзахадон автоинспекцийы кусджыты нӕмын райдыдтой. Къахӕй, къухтӕй бавнӕлдтой, зӕххытыл сӕ фӕравдул-бавдул кодтой. Абон ныхас кодтам нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады бӕрнон кусджытимӕ. Куыд загътой, афтӕмӕй нӕмджытӕ сӕхи сарӕзтой, сӕ митӕн сын хъуамӕ аргъ кӕной ӕмӕ ма мӕнӕ ацы видеокадртӕн дӕр аргъ кӕндзысты слестгӕнӕн комитеты. Цы уголовон статьямӕ гӕсгӕ у ныр закъонхалджыты бон дзуапп раттын, уымӕ гӕсгӕ сӕм ӕвдизы 10 азы онг ахӕстоны фӕбадыны ӕмгъуыд.